coj los tso ze ze ntawm sab, thaum peb hu lawm nej thiaj li npaj yeej coj los tso nrau. Tsis li ntawd peb hu kub siab txuas ntxiv zuj zus ces tsis muaj ntau ntau kub lawm. Tawm plaws los txog nram qab tshav lawm tus tim plaub, Tub Naj Tav Tsawv Ntawv yog Paj Huas Paj, nyob rau lub zos Noom Qha los yog zos Nab Kis. Ib tug ntug dua ib tug, ib tug me dua. Sim nqa peb saib no. Sim nqa peb saib no. Tus me, tus me zog. Sim nqa peb saib ho, nqa loo mas. Tus me no ua heev kawg. Tus me yog tus puas tab? Tsis yog, tus tshiab, tshiab na. Nyuj siab tas li os. Nqa peb saib, nqa peb saib, chob peb saib teg zoo cas tau pom nyuj chob li. Laub xwb tus no. Tsis sib nqa li. Me me tsis pub nrug li, nrug kiag puab nkaus. Chob, tsis tau chob. Tso yuav twm yuav laj ib tug nyob puag tim ib tug tim no tiaj tej ob tug tuag. Tiam sis ua ntawd tau noj nqaij txhua xyoo. Tab sis tseem tshuav qhov tab sis yog tshuav ib co coob coob tam tsheb dav tseem yuav saib ua ntu zus los mus na. Mloog tsis tuag, vau, mloog loj ob yus tsis tuag. Lub tsheb ces tseem sib twb, ib lub plam plaws los, lub tus tub ces pam plaws no muaj tod tod, ib lub mas ces qhov qub ntag, ib lub mam ne. Yog tais tsheb peb, tib los peb lub tauj tsheb ces teb peb dav tsheb yog txhob los ntawd tsheb tuag. Tsam no loj laub heev no. Ces yeej los mus npuj ces yeej tuag kawg tuag li thiaj tas. Rau nws tib los nws tauj tsheb lem kiag ces tej pheej zog ces tej peb dav xwb. Ntuj poob nag. Yog tsheb tuag tag nrho ces tauj tsheb lawm. Lub no no lub no yuav los nag thiab yuav cas mas. Kav tsij npaj siab saib thiab. Peb lub tham thiaj no, peb yuav hu cov neej cov tswv nyuj cov pem ua ntu zus na. Ua nws twb sib feem li no, nws feem lub thauj tav txhuam zaws li no xwb. Yog tias tim tim li no mas nej lub tshab tshaj lub Me laub tsis mus no. Dub tag no. Tab sis nws saib no, lub pem no rau peb los tib los nws tau pheej no ces peb no rau peb. Xwm Lauj nyob lub zos Phu Tis Tais Tus yuav los rau Nom Neeb Yaj nyob puag nram Taiv. Ob tug no yuav coj los rau tus ntxiv tom ntej rau nej sawv daws saib ntxiv na. Nce mus txog pem qhov tsis muaj neeg ces pua nplooj ces xyuas. Yog ib nyuag lam ntxhov zog. Nyob deb deb no yus ua los kuj pom yog tiab xam. Ntshai lawm. Ntshai. Ntshai. Tus yeej. Cov mus rau cov mus caum tsis tau. Cov mus tus ya lawm lauj. Ua tsaug txij ntawd rov rau hauv npuaj teg. Sawv daws ua tsaug na, sawv daws tim ub tim no npuaj teg ua tsaug rau nej cov tau tso rau dhau lawm cov na. Cov Hmoob tus ntxhais. Kuv no na. Tus dawb tod yuag zog tsis ntug cuag tus tom no. Tod me ntau. Nyiam heev ntshe nws ho. Tus kuv hais tshaj. Kuj tsis me ntau thiab. Zaj tau lawm ces rub zoo thiab, zoo li cas cov ntawd ces siab tas zog na. Tus no khi ko. Tais. Nws yog xob tsis tau lawm, tod xob tau ne. Lawv ntug rau yus ces kom tsis yeej luag. Sib dua ne. Npaj siab ib khub ntxiv tom ntej na, zoo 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 na, Xaiv Kawm nyob Mab Muais, tus yuav nrau zog Zoov Lauj nyob Phu Nam Nwm tus. Tuaj Phu Nam Nwm tuaj yog. Nyuj mas ib txhia nyuj tsawv tshav tsis nrau nyuj ib txhia. Cov twb swb khiav. Tias lub cev loj tes tau me no. Nyuj tsawv tshav nyuj tsis tshua nrau. Vaj Tswv Lauj nkawd khub no nrau tiav lawm, yuav muab Xaiv Kawm Vwj nyob Mab Muais tus thiab Zoo Lauj los yog Zoo Lauj. Nws lam ua txuj xwb ho. Lub txiaj txiaj. Nws txawj lub es txhob nco qab yus. Tseem tas lawm. Tiam sis niag ib taub nplaum. Puas tas hais txog hais tias Zoo Lauj tab sis yog Cia Lauj na, hais tau tsis tseeb rau, tau tsis tseeb lawm. Rov muab hais kom meej meej hais tias Cia Lauj nyob Xaiv Kawm Vwj nyob Mab Muais tus na, Vaj khub no na coj los tso. Khub hauv tiaj no nrau zoo sab tiag tiag na. Txuas zog thiab. Laub ib laub xwb yog. Taub nplaum. Yog nws tsis tais mas nws tsis tais nqaij, nws ntawd tsis qau zog ces nws mam rau. Yog nej cov maj thoim na, maj thoim, muab thoim. Tau los sib pab nyiaj li uas kuv tau hais dhau los lawm. Puas tas twb tau hais lawm, hais txog ntawm Suab Vaj Yaj nyob Phu Xam tau pab nyiaj los kuj tau hais lawm, Vam Tub Lauj tau pab nyiaj los kuj tau hais lawm, cov tub xyoo ntawd rov los txog qhov no dua ib zaug ntxiv. Ib tug los pab ntxiv ntawm no yog Nom Txos Lauj nyob lub zos Moos Pham Xais. Tau los pab nyiaj yog 50 txhiab kij. Yog li no zoo siab heev, tus phooj ywg lossis ib tug coj noj coj ua nyob rau sab lub zos Nab Xiam los yog zos Hav Qhuav Moos Pham Xais no kuj tau los pab nyiaj lawm, peb sawv daws txhua leej txhua tus ua tsaug ntau ntau rau tus phooj ywg los yog tus nrau ntev tas tas yom kuv na. Tes ua tsaug ntau ntau na. Kuv no nrau ntev kawg na. Tsis ntshai na. 30 nas this thiab. Lub xyoo laus kuj tau txog mus tau ob peb hnub no lawm. Lub sij hawm tam sim no yog peb koom kev lom zem. Xav mas tej tus tub tais xwb, tus daj yeej xwb. qhawb ib lo lus zoo rau nej sawv daws, tas nws qhov nws tsis tshua yeej, nws tsis yeej zog, ua zaum nws npub tuaj. Nws txawj txuag zog xwb. Kom nej sawv daws muaj lub dag lub zog, muaj lub zej lub laub, koj sim zaj, cov no, tus ntawd laub kawg. Rau nej tus neeg thiab tus kheej muaj lus ua tsaug. Laub kawg na. Koj laub kuv ib pliag, kuv laub koj ib pliag. Tsis paub li, xyov tus twg yeej yom. Tus twg tas li khiav. Ua laub heev na. Tsis khiav li yom. Cas tsis chob peb saib ne, tau nplaum dhau na. Tsis sib dig, nyob teb txawv sib dig kom yeej sib laub xwb. Ua nrov ua chob. Tuag kiag li ntawd lawm. Ua nrov tshaj li. Nyob rau hauv ntawm cov dab laug lawm, nej yuav tsum coj tuaj nrau raws li peb lub pib. Zoo kiag li. Muaj ceem tas tas. Nrau kiag lawm, yeej sib phim kawg kiag thiab na, nrau kiag lawm na. Ntawd laub heev, ib ntsis zog tas ces txog tiag. Yuav luam tiag, kuj yeej yuav luam tsis tau thiab, tab sis nws maj mam yoo xwb. Ua, yuav ntog li ntawd na. Yuav ntog li ntawd na. Txaj li, kuv ntses tas. Heev tas tas. Tus liab tus no txawj kub kawg thiab, txawj tham ntsis thiab. Phooj ywg Xaiv Kawm na, koj tus nyuj nrau tau kawg nkaus na, thiab no tsam no tsis tau zog lawm, thiab tau tswv yim lawm na. Ob tug nyuj no hais txog txhob hnyav siab rau cov tub cav nyuj sib nraus na, yeej nrau tau kawg nkaus lawm. Yog kub no los yeej yuav nrau tsis tau koj tus thiab na. Tus no los yeej yog, ob tug no ces yeej nkaus lawm na. Yog lawv tau lub npe tus yog cov yog lawm thiab, yeej yog yog kawg nkaus lawm, twb tau tus niam ntawv tus yog na, yog yog yias yog tib tug thiab na. Ob tug no ntshe yuav nrau ntev yom, ob tug puag ta ntawd. Kom chob kub ib zog saib. Ntshai kiag. Tus heev ntshai. kub nraug thiab. Thiab no peb tuaj ntsia rau caum kub tsis muaj lub kub nraug li. Tsoom na. Ib phim tshaj plaws dawb kub no na phooj ywg. Tsawg Vwj thiab Looj Lauj nyob mus Noom Khaj, neb kub no mas cav tau phim tiag tiag. Kub los zoo ib yam. Txawj kub mas txawj thau, txawj thau. Sawv daws tso ntsuam saib na, kwv yim tseem yuav nthuav tsuj nthuav ci rau sawv daws saib ntxiv mus na. Thaum twg nej pom ob lub ntsov ntawd ua ua zog li uas nej nco hluas nkauj los lub cia hauv roob qaij tas ces nej qaij nrog li ntawd na. Tsis hu kuv ob xais tsis hnov thiab. Yog thaij tau qhav tshaj ntawd. Nyuj ntawd xwb. Cov hluas nkauj pem Puas Kaub twb tuaj tshwm ntawd ne. Nyob tus ntawd yog ob tug tias nyob nram peb pab cov muaj tus ntawd. Koj mus coj los lawv tham, koj mus coj lawv tham, coj los tsis coj xwb. Pais tod xwb. Xav thaij nyooj nyooj thaij. Tsiv tas tas. Noob qes tsis yog sam los tsis sam yom? Nyuj sam tsis kam sib dag. No kuj rau tshoob li.